Boma la Malawi linakhazikitsa ndondomeko zatsopano zakasamalidwe kabwino ka madzi zomwe pa Chingerezi amazitcha National Water Policy. Madzi omwe amapezeka pamwamba pa nthaka, omwe pa Chingerezi amawatcha kuti surface water, madzi omwe amapezeka m'mitsinje ndi mnyanja, komanso madzi ena omwe amapezeka pansi pa nthaka, omwe pa Chingerezi amawatcha ground water, ali pa chiopsezo kamba kakudula kwa mitengo, kulima mosasamala zachilengedwe, kuchulukana kwa chiwerengero cha anthu ndi kusintha kwa nyengo pa dziko lonse. Anthu osachepera 70% pa dziko lonse amadalira madziwa pa miyoyo yawo ya tsiku ndi tsiku, monga kugwiritsa ntchito pa khomo, maulendo apanyanja, ulimi wa nthirira ndi ntchito za mafakitale. Madzi amene ali munthaka ndofuna kwambiri chifukwa kuti ndi amene ngati Malawi 80% ya madzi amene amamwa anthu m'midzi ndi mtawuni tikudalira madzi amunthaka, nkhalango zathu. Pa tikamasamala nkhalango ndiye kuti timawonjezera madzi amene amalowa munthaka, chifukwa tikasamala nkhalango zendeti madzi amene mvula ikagwa madzi samayendera koma amalowa pasi. Akamalowa pasi ndeti amakhala akuonjezera madzi munthaka kuti madzi munthaka makhalenso athu abwino kwambiri. Kubomaku panopo ngati boma tili ma program amene thandizo kuchokera ku boma kwenikweniku, komanso anzathu amene amathandiza mabungwe ena ngati World Bank, iPhone World Bank, ma program akuthandiza kuti tilikize kuti nkhalango tisamadule mitengo, komanso nkhalango tipase mpata kuti mitengo ikhale ikuphukira yokha, apart from kuti tikupanga program yotsala mitengo. Bungwe la United Nations linakhazikitsa ndondomeko zomwe zimatchedwa SDGs ndi cholinga chothetsa umphawi pofika mchaka cha 2030. Mfundo yachisanu ndi imodzi 6 mndondomeko imeneyi ikukamba zakupezeka kwa madzi ndi kasamalidwe kake, ndinso ufulu wa munthu wina aliyense pa dziko kukhala ndi madzi abwino opezeka pafupi naye. Bambo Chandiwira Chisi ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Water Aid. Bungweli limagwira ntchito zake popereka madzi abwino ku madera akumidzi komwe madzi a m'mapaipi safikako. Ndi udindo wa bungwe la Water Aid mogwirizana ndi boma kupereka madzi abwino ku madera akumidzi. Vuto limene akumana nalo masiku ano ndiye kusowa kwa madzi akamakumba mijigo, ndipo izi zikuchitika kamba kakusintha kwa nyengo ndi kuwonongeka kwa chilengedwe. Ife ngati bungwe la Water Aid, makamaka mbali yayikulu timatsindika kwambiri kugwira ku midzi, chifukwa choti anthu aku midzi aliko ochuluka, komanso ndi kumene mwina mukhoza kugwirizanane kuti ntchito ngati za boma zambiri za madzi sizinafikire ndithu kuti pena paliponse kwambiri. So a Water Aid, kuphatikizapo mabungwe ambiri amene asali aboma, amatengapo gawo lokapereka madzi kumadera akumidzi. Kawiri kawiri, most of the times ndingotero kunena kuti madzi athu timatenga kuchokera pansi, madzi apansi pa nthaka, ndi ground water, ndimene imatithandiza kuti madzi akhale ofikira pamene pali anthu, chifukwa madera ambiri ndiona kuti mitsinje ndiyoti inasiya kuyenda, madzi kulibe, o ngakhale ayenda amayenda nthawi ya mvula yokhayokha, pamene anthu amafuna madzi nthawi zonse. Ndi madzi amene amapereka chitsimikizo kuti akhoza kukhala opezekeratu kawiri kawiri ndi madzi apansi pa nthaka, ngakhale kuti ndikusintha kwa nyengo sizilinso chimodzimodzi ya zimapezeka ndithu kawiri kawiri kukumba madzi osapeza, kukumba madzi osapeza, foti kukuma kunjaku ndi madzi akupita pansi kwambiri. Ndizona pakadali panopo kufikira kwa madzi amene pa Chingerezi timati basic access ndi 70 or 72%, kapena pa anthu aliwonse 100 amene afikidwa ndi madzi woti munthu akhoza kuyenda mtunda wozungulira maminisi 30 kukatunga madzi ndikubwera nawo madzi aukhondo, ndi anthu 70 ndi 72, pamene cholinga cha boma nchoti wina aliyense 100 pa 100 akhale kuti madzi akuapeza. Ndiye tikayang'ana ndi mmene kunja kulili kuti mitsinje ambiri ikuuma, madzi amene ali opezekeratu pakadali pano ndi apansi pa nthaka. Koma zofunika kuti boma lichilimike kupanga kafukufuku kuti lizidziwiratu kuti kodi pansi pali madzi ochuluka bwanji dera ili, dera ili, dera ili, kotero kuti anthu amene adzagwira ntchito yokumba madzi azidziwa pamene pali madzi, zizipangitsa kuti ntchito ikhale yotchipirako. Komanso china nchonena kuti panopo nkhani ya mijigo ndi mmene chiwerengero cha anthu chokwerera sonyeza kuti zikuvutirapobe kwambiri. Mijigo yambiri sikumakhalitsa. Kuonongeka. Komano aboma panopo akupanga kwambiri encourage kunena kuti tizipanga water reticulation, kutanthauza kuti tipeze, tikumbe zitsime zimene zili ndi madzi ochuluka, ndi m'malo mongoyika mjigo, chimene tichite nchonena kuti tiyike mapaipi onena kuti adzipopa madzi aja ndi kumapititsa kumadera osiyanasiyana. Pakutero madziwo akhoza kufikira anthu ochuluka. Ndi ntchito yodula, koma ndi ntchito imene ingathe kupangisa kuti madzi afikire anthu ochuluka mofulumira kusiyana ndi kumabola mjigo pena paliponse mufikire wina aliyense. Malingana ndi kalembera yemwe boma linachita kudzera ku bungwe la National Statistics Office mchaka cha 2020, kunapezeka kuti anthu 64 mwa 100 aliwonse, kapena kuti 64%, ndi omwe amapezeka ndi madzi abwino mchaka cha 2005, koma pano anthu osaposera 88.3% ndi omwe ali ndi madzi abwino m'madera akumidzi. Anthu akumidzi amagwiritsa ntchito mijigo yomwe pakadali pano ilipo pafupifupi 60,300 mdziko muno. Thokozane Kaitane ndi program manager kuchokera ku bungwe la Water for People, lomwe nalo limathandizana ndi boma powakumbira anthu mijigo m'madera akumidzi kuti azipeza madzi pafupi ndiponso mosavuta. Iwo akuti pamafunika kutsata ndondomeko zonse zomwe boma linayika pokumba mijigoyi mdziko muno. Akaitane akutinso masiku ano akumakumba kwambiri kulowa pansi, zomwe zimachititsa kuti mijigo isamagwire bwino ntchito. Dongosolo la madzi tikafuna kuti tipereke kwa anthu, choyambilira pamafunika pakhale kulumikizana bwinobwino pakati pa ife, bungwe lathu, komanso ndi akuluakulu akuboma kumene tifuna tikagwire ntchito imeneyo. Tikatero, tikalumikizana bwinobwino, tikapeza contractor oti akumbe, timenera tiapange involve anzathu akuboma, ndipo contractor akwaniritse zinthu zingapo zofunika kuti zichitidwe, makamaka kupanga kauniuni wabwinobwino kuti kodi kumalo kumene tifuna tikakumbepo madziwo alipo. Akayezayeza kaunuja, akapezeka, titsatire zonse zoyenera zimene boma limatilamulira kuti tikamakumba mjigo, tikamakumba chitsime, pazikhala zotere, quality ya madzi ikhale otere. Zonsezo zitsatidwa bwinobwino, chifukwa nkutheka kukumba chitsime koma peze kuti malo moti chithandize anthu, chikhalanso chipsinjo kwa anthuwo. Choyambilira tidziwe kunena kuti tikudutsa mu nyengo yovutirapo imene tonse takhudzidwa ndi kusintha kwa nyengo. Chifukwa cha chimenechi mapezeka kuti mwina madzi amene timaona ngati tili nawo anapita pansi kwambiri, madzi akutha, madzi akumauma. Choncho choyambilira pamafunika kuti anzathu amene akukumba apange kauniuni, pachingereza amati geophysical survey. Survey imeneyi imathandizira kunena kuti aunike kuti pamene tifuna tikumbepo madzi alipo. Akapezeka, titsatire ndondomeko ina, makamaka ina kuti kumene tikukumba mjigo kodi kwatalikira bwanji ndi chimbudzi, chifukwa tikakumbanso poyandikira ndi chimbudzi nkosavuta kuti anthu akhale ndi matenda. Tikamakumbanso mafunika kuti a contractor aja azikhala ndi zinthu toyezera madzi pa site pomwepo kuti azione kodi kakomedwe ka madzi nkotani. Tikapita makamaka ku Lower Shire, ku Chikwawa, timapezeka kuti madzi ena ndi amchere, nde contractor akamangokumba asanaunikire zimenezo, timazapezeka kuti chitsime chija basi tangochisiya, chifukwa anthu sangamwe madzi amchere. Mwina tili pa mfundo imeneyi ndi pamene tinganene kuti mpofunikira kuti pakhale ubale ndi kulumikizana pakati pa madipatimenti osiyanasiyana aboma, chifukwa mwina madzi amchere amenewo, momwe anthu ena amwe, akhoza kugwiritsidwa ntchito pa zinthu zina momwe mongoononga madzi amene takumba aja. Mwina mongonjezera, tikhozanso ngati dziko pamodzi ndi ife tonse kumaboma yetu kugwira ntchito kuonetsetsa kuti kumene tikufuna tizikumba zitsime zathu, tionetse kuti chilengedwe cha mitengo tikuchisamalira bwinobwino, chifukwa mitengo ija imathangatira kusunga madzi mu nthakamo. Kunena kuti pali madera ena amavuta, ndipo tinene momveka bwino koyambirira konkuno kuti kusintha kwa nyengo imene tikunenako kwapangitsanso kuti madzi mwina apite pansi kwambiri. Madera amene mwina tinkakumba, tikakumba mwina 30 meters madzi aja apezeka, mwina panopa. Sizikumatheka. Ndiye aboma ali ndi ndondomeko imene anayika yokhazikika kuti tikakumba chitsime chabwino chimene chizikhala ndi kutalika, tingoyerekeza mwina ena amati 40 meters, koma timapezeka kuti mmadera ena mwina tikukumba mpaka na 60 meters. Zimenezi zili ndi kuthekera kuti ntchito yathu yopereka madzi isakhale yabwino kwenikweni, chifukwa chonena kuti dzenje lija likatalika kwambiri, pampu yathu imene timajigira ija imakhala ngati sikujiga bwino, chifukwa kuti dzenje lija ndilalitali. Choncho mwina tinene kuti mkumano wathu umene tikukumana lero utithandizira kuwunikiranso zimenezo, kuti mwina kwa madera oti madzi ndi ovuta, koma ngati takumba kandi 30 meters kandi 20 meters, madzi aja apezeka abwinobwino, mwina boma likhozanso kuwunikira kuti tikhoza kuukonza mjigo umenewu kuti chikhale chitsime chabwinobwino choti anthu alandire madzi. Tikatengera malamulo amene alipo kuno ku dziko lathu la Malawi, kumalo kumene kuli kampani zamadzi ngati Water Board, Blantyre Water Board, Lilongwe Water Board, malo amenewa sikololedwa kunena kuti anthu akumbe zitsime. Zimene zili m'malamulo, ndipo ngati afuna kukumba zitsime amayenera akapemphe chilolezo kuchokera ku National Water Resources Authority. Akapatsidwa license imeneyo, amakayionetsa kuja ku bungwe lopereka madzi. Akatero ndi kuti no akhoza kukumba, koma pamenepo kuti pakhale nthu chilolezo chochokera ku bungwe loyang'anira za madzi a nthaka limene kuti National Water Resources Authority. Kukumba chitsime mtawuni ngati mulibe chilolezo chimenecho ndi mlandu ndithu. Zimenezi tikhoza kuziona m'magawo awiri. Tikakhala mtawuni muno, nthawi zambiri zimakhala zoti zititeteze ife tomwe, makamaka tikaona madera ena kumene pachingereza amati mwina low income areas, kumeneko timapezeka kuti anthu akumba zimbudzi, tikumbanso chitsimenso pafupi ndi zimbudzi zomwezo, zimene zimathandizira kufalitsa matenda amene akhozanso kutipweteka ife tomwe. Mawu moti tikhale ndi madzi, koma matenda otsekula mimba amapita patsogolo. Choncho pamene tili ndi madzi oyenda m'mapayipi aja, amatithandizira kutiteteza ku matenda ngati amenewa. Nchifukwa chake timalimbikitsa anthu tingati tili mtawuni muno, tiyeni timwe madzi a m'mapayipi. Mwinanso ndichifukwa chake mungaone kuti m'madera amene ndatchula aja kuli amati makioski, kumene anthu amakapeza madzi pa mtengo otchipirapo. Cholinga ndikutiteteza ife tomwe. Boma linakhazikitsa magulu oyendetsa zamadzi m'madera akumidzi ndipo amatchedwa Water Users Association. Mayi Priska Kainja ndi wapampando wa gululi m'boma la Dedza, ndipo uku ndi kwa Group Village Head Makakula mdera la mfumu yayikulu Kaphuka. Iwo akuti kusamalira zachilengedwe ndi njira imodzi imene imachititsa kuti madzi asamasowe mderali, ndipo iwo akulimbikitsa anthu kuti azidzala mitengo m'mbali mwa mitsinje kuti madzi asamasowe, chifukwa madzi ndi ofunika kwambiri pa moyo wa munthu wa tsiku ndi tsiku. Kuno zimene zatibweretsa ndikuti tidasankhidwa kukhala atsogoleri oyang'anira zamadzi, zimene dera la kwathuko chidali chinthu chosowa, chifukwa takhala ku zaka zambiri anthu tikuyenda moyo ovutikira kuti tipeze madzi. Timadalira ku mitsinje ndi ku madambo. Mijigo inali yochepa ku dera lathu. Ndiye titachitika mwayi wa unduna wa zamadzi kudzera ku Water Mission ndikutibweretsera matapu, zinatipangitsa kuti gulu litakhala pamodzi linatisankha kuti tikhale atsogoleri oyang'anira matapu muja, kuti muzikhala mwaukhondo ndi kumapezanso kangachepe kamene. Kangathe kutukulaso dera la kwathulo kuti anthu ena amene ali otalikira ndi kumene kudafikira madziko awathenso kuafikira. Vuto linali lalikulu kwambiri chifukwa tikatengera dera lathulo lili ndi msika waukulu kwambiri umene uli wamphamvuso wachimbiya, koma tikautengera ngati madzi koyambilira unali ndi mjigo umodzi, koma tikawerengera anthu amene timapindula ndi deralo nkhani ya madzi ndife anthu oyambira 18.5 omwe dilawo imodzi simakwanitsa. Ndiye kuti ndi mmenebe kudabwerabe mijigo ina mwapo ndi apo otibe chinalibe chipsinjo chachikulu kuti kufikire kuti wina aliyense apeze madzi okwaniritsa kuti athe kugwiritsa ntchito pa khomo pake. Inde ndife odala kuti pafupi nafe tili ndi mtsinje, koma mtsinjewo umafika miyezi ina madzi amawumiratu, zimene ikafika nthawi yoti mtsinje uja wauma madzi kumakhala ifeyo kumagona m'mijigo kumalandiranso dzipongwe. Olo miyoyo ya mabanja athu inali yokayikirana, mwina mabanja kumatha kumene ana athu samapita patsogolo nkhani ya maphunziro. Fangati munthu ali ndi banja lalikulu amene ladzatenga ndi ana omwe aja kupita nawo pamadzi paja, timagona pomwe paja, ndoti ana aja mmawa kuti apite kusukulu chimakhala chinthu choti ndi chovuta. Aphunzitsa akamaphunzitsa amapeza kuti akumawodzera kumagona. Oti kuchokera ku nthawi imene tidalandira madzi amenewa 2017 taona kusintha, olo mapulaimali athu amene adazungulira dera limenelo akusankhidwa ana, pamene tinkangomva kuti madera ena ana amasankhidwa chifukwa choti ana aja amapita ali otopa kale. Kuchoka kwakuno chimene tingakauze anthu ndi cholimbikitsa kwambiri. Tili kufupi ndi nkhalango ya boma zomwe mitengo yambiri idawonongeka chifukwa cha anthu otcha makala, koma ngati mphepete mwathu mwa mtsinjemo muli mitengo ngati misondodzi, tikaphunzitsa anthu kuti asakhale ndi mtima ofuna kumadulanso timitengo tija, kuti mwina chifukwa mitengo ina imakhala yoti imasunga madzi, ngakhale kukauma kumapezeka zoti m'malo mwina mumabwerabe kasupe, anthu amatha kumafukula madzi aja ndi kumathandizika. Pamene ikaumiratu mitengo ija chikhala chovuta kuti olo timadzi ting'onong'ono tingapezeke. Kuti tifikepo kuti tiyambe kudzala mitengo ndi kutengerabe aboma kumayenda ndi kumauza mafumu aderalo kuti anthu akhale pasi ndi anthu awo, kubwera mabungwe ena opereka mitengo, mbewu ya mitengo kuti anthu tidzidzala, odzala m'makomo mwawo, odzala olo mphepete mwa munda, ndi amene akhala akutiphunzitsa kutidziwitsa kuti tidziwe zoona kuti zimene tikupanga zoononga mitengo ndi zoononga chilengedwe. Pamene padabwerano maphunziro aja pang'ono ndi pang'ono anthu uno tayamba kutsatira kuti no titengepo sitepe yoyamba umadzalako mitengo. Malingana ndi katswiri wa zamaphunziro pa college ya University of Malawi ya ku Zomba, Profesa Cosmo Ngongondo, atachita kafukufuku wa madzi opezeka pansi pa nthaka ndi mtsinje wa Mkulumadzi m'boma la Mwanza, panapezeka kuti mtsinjewo unayamba kuuma kamba kwakuti anthu amadula mitengo komwe mtsinjewo umayambira. Boma linalimbikitsa anthu amderalo ndi mafumu kuti adzale mitengo m'mbali mwa mtsinje wa Mkulumadzi komanso pamalo pomwe mtsinjewo umayambira. Patatha zaka zingapo mtsinje wa Mkulumadzi unayambanso kukhala ndi madzi ochuluka chaka chonse. Madzi apansi ndi ofunika kwambiri pa dziko lapansi pano. Madzi amene anthu amamwa 70% amachokera pansi. Mitsinje yomwe timayiona kuti ikuyenda ngati munyengo zakuno zokuti mvula imagwa kuchoka November mpaka na April, kenaka kuchokapo kumakhala kuti kulibe mvula ngakhale kapena mvula imabwera mochepa, mitsinje imene timayiona kuti ikuyenda nthawi imeneja, dziwani kuti madzi amene aja akuchokera pansi. Pali mitsinje ina yoti kalero inkayenda chaka chonse koma pano inasiya, imapezeka kuti yauma. Mtsinje umene ndimapereka chitsanzo kwambiri ndi Linthipe. Linthipe ndi mtsinje woti umalowa mu nyanja yathu yayikulu ya Malawi, koma kuti mukadusepo ngati lalero lino mukapeza kuti mtsinje uja sukuyenda, ngati ukuyenda ndi pang'ono, kusonyeza kuti komwe kumachoka madzi amenewo apansiwa ndi kuti anachepako, kusonyeza kuti pali zinthu zina zomwe zikuchitika mu nkhalango komwe kumachoka madziko. Mwina anthu anadula mitengo kaya anatani, nkuona kumupeza kuti mitsinje ija sikuyenda. Mtsinje ngati Linthipe umayeneka kuyenda chaka chonse, ndi waukulu kwambiri, chifukwa chokuti waonongeka zachilengedwe kumeneko, madzi aja achepa, madzi amene amachoka pansi sakupezekanso. Tikhoza kuperekako chitsanzo china ngati kumpotoko kuli mtsinje wa Luweya. Mtsinje wa Luweya madzi ake ochoka pansi amapezeka kwina 60% apansi, ndipo mayenda chaka chonse. Kumeneko mukapezako kuti kuli nkhalango zonena kuti zikutchinjiriza madzi aja, kumapezeka kuti mtsinje ukuyenda chaka chonse, pamene mitsinje yambiri kumwera kuno ndi pakati ku Malawi kuno ikumapezeka kuti yasiya chifukwa cha zimenezo. So madzi amenewa ndi ochuluka, koma amapezeka kuti tikhozanso kuwaluza kuti osamapezeka. Tiye tione zitsanzo. Boma lakhala likuchitapo kangatheke ku nkhalango zina zomwe zimayenda, mitsinje ina imayenda. Ndinapereka chitsanzo cha mtsinje wa Umkulumadzi. Titawunika kumeneko, tinapeza kuti kalero anthu amatenga kwambiri makala mu nkhalango za kumeneko, ndipo mtsinjewo madzi amachepa, sumayenda chaka chonse. Zaka zina za ma 1990s unapezeka kuti boma linakhazikitsa ndondomeko yokuti athandize anthu kudzalanso mitengo, komanso anthu amene angathe kuchoka kukhala kumeneko akakhale kwina, ndikuwapasa njira zina zokuti azipezera zakuthekeka zofunika za moyo mwawo, ngati anathandiza ulimi wa njuchi, anapanga zinthu zingapo ndithu zoona kuti zanesaona kuti anthu asamadalirenso mitengo ya munkhalango ija. Patapita zaka, mtsinje uja unaoneka kuti madzi akayamba kupezekako bwino kusiyana ndi mmene amapezekera kale. So kuti mwina anthu amapezeka kuna kuti kusowa pogwira, akupanga zinthu ngati makala, koma anthu amene aja mwina alibe zochita zina zoti zikhoza kwacho akhonza osamapanga, akhonza kupezerako ndalama kusiyana ndi kupanga makala, koma njira zina zokuti zikuthekeka kuti apeze zofuna zawo. Example imeneyo ndikumakonda kuipereka kwambiri chifukwa yona kuti ndi chitsanzo chosangalatsa. Mtsinje unayamba kuyenda chaka chonse chifukwa chokuti anthu anapeza zochita zina and makala anasiya. Nkhalango imene chitsanzo chimene chinapeza ona kuti mfumu yakumeneko inapezeka ona kuti njomwe imachita champion chilichonse chimachitika, mpaka na anthu ena tinapitanso ku Mangochi kwacho, ena tiuza kuti, "Ah, ifenso tinatenga model iyi ku Mwanza, ku Wamkulumadzi, tinakaona izi mfumu amalesa makala, amatani amatani." So pamafunika kuwapasa anthu mphamvu komanso kuwapasa timati alternative livelihoods, chifukwa choti ngati anthu alibe pogwira, ndimene zimachitika zimene kuti akungopitabe nkhalango. Pano makala ndiolesedwa, koma mpite munjiramo, munsewu alimo ambirimbiri, chifukwa choti mwina anthu alibe pogwira. Madzi ndi moyo, sitingamulese munthu kumwa madzi, ayenera kumwa madzi. Bomaso limapanga udindo wake wapasa anthu madzi, so inza kuti madzi ndi moyo, sitingakhale opanda madzi. Koma ndi zinthu zomwe tikuchita kumeneko zomwe zikuonesa kuti madzi azithawa. Sitinganene kuti chifukwa chokuti madzi ku Malawi alipo ambirimbiri, alipo ambirimbiri, koma sitinganene kuti ndi chifukwa chokuti anthu akutunga madzi okumwa madzi akuthawa. Ndikuona ngati kuti pamenepopo tiunikepo bwinobwino ndikugwira mfundo yonena kuti zomwe tikupanga komwe madzi amachokera ndi zomwe zikutani, zikuthawisa madzi, not kuti anthu akumwa madzi, akuthirira, akupanga ulimi wanthirira. Sindikukhulupirira kuti zili choncho. Mawu omaliza ndokuti, Amalawi anzanga, kuononga zachilengedwe, ma consequences zake, zotsatira zake ndi zimene tiziziona: misinje osamayenda, osauma, kumangouma chifukwa cha kuononga kwa chilengedwe. Inde, nyengo ikhonza kukhala kuti ikusintha, koma tiyeni tipange mbali yathu. Namva gulu lina sabata latha amati anapanga initiative yokadzala mitengo kwina kwake kudedza and so on, zinthu zonyadisa kwambiri. Tikadzala, tiyeninso tisamale. Pano tizipita ku nthawi ya mvula, tiyeni tiyesese kudzala mitengo. Nyengo inde izisintha, koma tiyeni tipange mbali yathu kusamala za chilengedwe. Madzi ndi moyo. Tiyeni tonse Amalawi titengepo mbali posamala madziwa. Izi zikhoza kutheka posadula mitengo komwe mitsinje ikuyambira, komanso potsatira njira zabwino zamalimidwe zosaononga chilengedwe.